Ini mau babon dapatnya nih. Ini mau yang duluan kali ya. Ini mau buat bibit teman-teman. Masya Allah. Wih, gede banget ini mah. Siapa yang doyan lele? Ini tuh, ini gede baru nih. Ini mah kalau di apa ya? Mbahnya tuh. Wah, mbahnya lele ini mah. Waduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi sahabatku semua. Kali ini mancing di empang sendiri di halaman rumah. Penontonnya aja banyak. Bener-bener mantap ini mah. Tuh. Tainya banyak tuh kalau gede-gede. Tainya Pairus. Nasi pagi tadi. Kalau yang langsung nggak